Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita pagi ini tambah lagi ilmu pengetahuan. Setelah pagi tadi kita banyak tahu tentang nama Allah Al-Quddus. Maka pada kuliah duha kali ini pula kita juga bercakap tentang akidah. Kita sedang memperkatakan tentang akidah imam-imam mazhab yang 4. Setelah kita bahas akidah Imam Abu Hanifah, akidah Imam Malik, dan terakhir akidah Imam Asy-Syafi'i, pada hari ini insya-Allah kita mula ingin tahu bagaimana akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal, siri pertama, yang akan kita ikuti insya-Allah pada siri yang kedua, siri terakhir minggu hadapan insya-Allah. Kalau selama ini keempat-empat imam mazhab tersebut kita ikuti fiqh mereka, syariat atau amalan-amalan mereka, terutama ibadat, kaifiat, bagaimana cara beribadat keempat-empat mazhab tersebut. Kita di Nusantara ikut pada umumnya mazhab Imam Asy-Syafi'i. Kita dah tahu 2 minggu berturut-turut yang lalu bagaimana akidah Imam Asy-Syafi'i. Jangan sampai tidak tahu, sebab kedudukan akidah sangat mustahak atau turut menentukan diterima atau tidak amal saleh kita. Seseorang yang apabila tidak kemas, tidak sempurna akidahnya, umpamanya ada unsur syirik, boleh mengakibatkan ibadat mereka ditolak. Sesuai dengan firman Allah ayat 65 Az-Zumar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bila kamu terlibat dengan syirik, maka hancur musnah seluruh amalanmu, dan di akhirat nanti kamu pasti termasuk orang-orang yang merugi. Nah, sekarang kita dah tahu bagaimana akidah Imam Asy-Syafi'i.
akibat dari tidak mengetahui bagaimana akidah Imam Asy-Syafi'i. Ustaz ulang, akibat tidak mengetahui akidah Imam Asy-Syafi'i. Lalu hari ini kita menuduh orang-orang yang memiliki akidah seperti Asy-Syafi'i sesat, kufur. Padahal akidah Imam Asy-Syafi'i adalah akidah salafus salih. Tanpa kita sadari, bermakna kita telah menyesatkan Imam Asy-Syafi'i. Ini semua akibat kejahilan atau kurang membaca, kurang mendalami yang selama ini hanya didalami fiqh Syafi'i. Nah, hari ini kita ingin tahu juga akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal yang sama betul dengan akidah Imam Asy-Syafi'i. Kita baca. Pertama sekali tentang tauhid. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz keempat-empat imam mazhab itu, jika kita ingin tahu mereka punya akidah, mengapa disebut tauhid dulu? Baru persoalan iman, baru persoalan takdir, baru persoalan sahabat dan ilmu kalam? Jawabnya senang saja. Sebab dalam ilmu akidah, perkara yang paling utama adalah tauhid. Bila tauhid rosak oleh syirik atau fahaman khurafat, boleh mengakibatkan semua amal ibadat kita tidak diterima oleh Allah. Tauhid nomor satu. Termasuk persoalan yang berkaitan dengan nama dan sifat-sifat Allah. Itu adalah pembahasan tauhid yang dipanggil dengan tauhid asma wa sifat. Macam mana keempat-empat imam mazhab memahami tentang sifat-sifat Allah? Perlu tahu? Bukan hanya tahu sekedar tentang bagaimana uduk, tayamum, salat, puasa, haji, umrah. Itu namanya syariat. Okey. Kita berbalik kepada topik tentang tauhid. Tercantum di dalam kitab Al-Mihnah bahwa Imam Ahmad Ibnu Hanbal berkata, coba dengar apa kata Imam Ahmad. Allah Azza wa Jalla sentiasa atau masih berkata-kata. Dan Al-Quran itu adalah kata-kata Allah atau kalam Allah. Al-Quran itu kalamullah, bukan makhluk. Dan dia tidak boleh disifati dengan sesuatu melebihi daripada apa yang dia telah sifati dirinya sendiri. Pencerahan. Allah punya nama dan Allah juga punya sifat. Di dalam semua nama Allah tersirat sifat-sifat Allah. Oleh sebab itu kalau ada 99 nama Allah, di situ saja sudah tersirat 99 sifat Allah. Dengan kata lain,
Bila Allah menamakan dirinya dengan suatu nama, automatically di dalam nama itu ada sifat Allah. Adalah mustahil Allah menamakan dirinya lalu Allah tidak memiliki sifat di dalam nama tersebut. Nama Allah Al-Hayyu mesti ada di dalamnya sifat hayat. Al-Hayyu Maha Hidup. Itu nama. Mesti ada di dalam nama tersebut hayat. Hayat itu sifat. Mustahil Allah mati. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Basir, Maha melihat, mesti ada di dalam Al-Basir sifat basar. Melihat. Mustahil Allah buta. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, Maha berkata-kata, mestilah di dalamnya ada sifat kalam. Mustahil Allah bisu. Itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala senantiasa berkata-kata, memberi arahan kepada malaikat-malaikatnya. Turunkan hujan di kawasan sana. Banjirkan kawasan situ. Gempa bumi di kawasan sana. Terus menerus Allah berkata-kata, itu maksudnya. Allah berkata-kata tak pernah henti. Sebab Allah senantiasa memberi arahan kepada malaikat, cabut nyawa si fulan yang berada di Jakarta. Cabut nyawa si fulan yang berada di Tokyo. Cabut nama si fulan yang berada di Washington. Panjangkan umur si fulan, sembuhkan penyakit si fulan. Terus menerus Allah memberi arahan. Ini yang namanya sifat subutiyah zatiyah. Tak pernah renggang sifat tersebut dari zat Allah. Itu sebabnya dia namakan subutiyah zatiyah. Sebagaimana yang kita jelaskan pagi tadi dalam kuliah subuh. Ada lagi satu namanya subutiyah fi'liyah. Sifat kesempurnaan Allah jika berkaitan dengan kehendak Allah. Seperti memberi rezeki, menurunkan hujan, menghidupkan, mematikan, memanjangkan umur, menyembuhkan penyakit. Semua itu adalah atas kehendak Allah. Ia dinamakan subutiyah fi'liyah. Okey, kita teruskan. Jadi nampak Imam Ahmad Ibnu Hanbal punya pahaman akidah salafiyah. Apalagi beliau hidup pada era 3 kurun pertama. Terakhir kata beliau, kita mesti sifati Allah sebagaimana sifat itu disifati oleh Allah sendiri terhadap dirinya. Kalau Allah SWT mengatakan dia bersemayam di atas arasy, wajib kita beriman bahwa Allah bersemayam di atas arasy. Kalau Allah katakan dirinya bahwa dia di langit, wajib kita katakan Allah itu di langit, bukan di mana-mana. Ilmunya betul di mana-mana. Tapi bila ditanya Allah di mana, jawabnya Allah di langit. Begitu disebut oleh Allah dalam Quran. Begitu disebut oleh Nabi. Malah Nabi katakan, itulah dia
keyakinan orang yang beriman ketika Jariyah ditanya, "Aina Allah?" Di mana Allah? Jariyah menjawab, "Allahu fis sama." Allah di langit. Lalu Nabi katakan, Jariyah tersebut, Jariyah seorang wanita yang beriman. Nak dengar cakap siapa lagi? Sekarang jadi satu fenomena. Bila Rasulullah ke kanan, Tuan Guru ke kiri, ikut Tuan Guru. Ikut Tuan Guru ke? Yang tidak maksum. Apa yang Allah dan Rasul kata, Allah itu di langit. Lalu kita katakan, Allah di mana-mana ke? Karena Tuan Guru kita kata Allah di mana-mana. Make your choice. Kalau ingin selamat, ikut Allah, ikut Rasul. Semuanya ada dalil dan bukti. Islam agama dalil. Bukan agama taklid. Ikut secara membuta tuli. Terusnya, berkata Abdullah bin Ahmad, yaitu anak Ahmad ibnu Hanbal berkata, di dalam kitabnya As-Sunnah, apa kata Abdullah bin Ahmad bin Hanbal? Sesungguhnya Imam Ahmad berkata, ini anaknya menyampaikan, melaporkan kata ayahnya, barang siapa yang mendakwa bahwa Allah tidak berkata-kata, maka dia kafir. Karena Allah punya nama mutakallim, maha berkata-kata. Sifat yang ada di dalam mutakallim yaitu kalam. Lalu kita pula kata Allah tidak berkata-kata. Imam Ahmad, bukan ustaz cakap, Imam Ahmad yang cakap. Orang yang tidak percaya Allah itu berkata-kata kafir. Kita nak katakan Imam Ahmad sesat ke? Fikir. Ustaz yakin majoriti, hampir semua yang dengar kuliah ini adalah orang yang terpelajar. Kalau Jariyah, seorang hamba abdi, pengembala kambing di padang pasir, ketika ditanya Allah di mana, dia jawab Allah di langit. Lalu Nabi benarkan, padahal mereka tak pernah sekolah, apalagi masuk universiti. Kita bukan saja BA, MA, PhD, doktor, profesor, lalu kata Allah di mana-mana. Miliki ilmu sebelum mati. Sebelum mati. Miliki ilmu macam ilmu yang diberitahu oleh Allah dalam Quran. Sebagaimana yang diberitahu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang maksum. Dikeluarkan oleh Al-Lalaka'i daripada Hanbal bin Ishaq bahwa dia bertanya kepada Imam Ahmad tentang ru'yah. Ru'yah iaitu melihat Allah di dalam syurga nanti. Ingat ya, melihat Allah di dunia adalah mustahil, impossible. Jangankan kita orang biasa, Rasul yang bergelar Ulul Azmi, Nabi Musa, bukan melihat Allah, baru melihat gunung saja yang Allah kirim nurnya di gunung tersebut. Musa begitu menatap langsung pingsan. Nabi Muhammad ketika ditanya oleh Aisyah,
apakah Tuhan ketika Mi'raj melihat Allah? Nabi hanya jawab, nurun anna ra'aituh. Hanya cahaya, wahai Aisyah. Macam mana aku boleh melihat dia? Ya, atas dasar itu, Siti Aisyah membuat kenyataan, statement, siapa yang mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Melihat Allah ketika kita berada di dunia, mustahil. Tapi tidak mustahil kita dapat melihat Allah di akhirat nanti, di dalam syurga. Yes. Oleh sebab itu, siapa yang mengatakan mustahil melihat Allah di akhirat nanti, apa kata Imam Ahmad? Imam Ahmad menjawab, semua hadis yang sahih daripada Nabi dengan sanad-sanad yang baik, jayyidah, kami beriman dan berikrar dengannya. Maknanya beriman. Orang-orang dalam syurga dapat melihat Allah. Itu maknanya kami beriman. Macam mana? Jangan tanya macam mana. Memang boleh melihat Allah dengan izin Allah di akhirat nanti. Ibnu Al-Jauzi berkata, kata-kata Imam Ibnu Al-Jauzi membawa kata-kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal di dalam Al-Manaqib. Apa kata Imam Ahmad Ibnu Hanbal? Sifatilah Allah dengan apa yang Allah sifati untuk dirinya, dan nafikanlah daripada Allah apa yang dinafikan oleh Allah dari dirinya. Allah Subhanahu wa taala mensifati dirinya dalam surat Al-Ikhlas, Ahad, As-Samad. Katakan, hai Muhammad, Allah itu Esa, Ahad. Allah sumber segala nikmat atau tempat kita meminta, As-Samad. Katakan Allah itu Ahad. Katakan Allah itu As-Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Allah tak serupa dengan satu apapun juga. Allah nafikan dia daripada beranak dan diperanakkan. Allah nafikan dia tak serupa dengan apapun juga. Kita juga mesti nafikan macam yang Allah nafikan. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang Maha Hidup lagi mengurus makhluk terus menerus. Al-Hayyu Al-Qayyum. Kalau begitu Allah telah tetapkan untuk dirinya, tetapkan. Yes, Allah memang punya nama Al-Hayyu yang di dalamnya ada sifat hayat. Allah memang punya nama Al-Qayyum yang tersirat di dalamnya sifat qiyamuhu binafsih. Tetapkan. Allah tidak ngantuk dan tidak tidur. Allah nafikan daripada dirinya bahwa dia tidak ngantuk, tidak tidur. Kita juga mesti nafikan. Exactly macam yang Allah katakan dalam Quran. Yes, itu namanya baru iman. Kita pula jangan kata begitu. Kita mesti robah pada makna lain. Berlagak macam lebih tahu daripada yang punya diri. Jangan kata Allah ada wajah. Jangan kata Allah ada tangan. Jangan kata Allah bersemayam di atas arash. Jangan kata Allah itu turun. Kita mesti robah kepada makna yang lain atau takwil. Bukan begitu, kata Imam Ahmad.
Bukan begitu, kata Imam Asy-Syafi'i. Imani macam yang dikatakan oleh Allah tentang dirinya. Demikian kata Imam Malik. Apa kata Imam Malik? Allah bersemayam di atas arasy sudah termaklum. Bagaimana Allah bersemayam? Kita tak tahu, kita jahil. Sebab kita tak tengok. Beriman Allah itu bersemayam wajib sebab ia tertera sebanyak 7 kali disebut oleh Allah dalam Quran. Dan bertanya macam mana Allah bersemayam, tak boleh. Itu perkara baru, itu bid'ah. Sanggupkah kita mengatakan Imam Malik sesat? Kita hari ini yang berpahaman salaf, exactly berkeyakinan macam Imam Malik. Kalau Allah katakan dia turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam, Allah memang turun. Macam mana dia turun? Jangan tanya, kita tak tahu. Beriman Allah turun, wajib. Sebab Allah yang sebut, Rasul yang sebut. Bertanya macam mana Allah itu turun, bid'ah, perkara baru. Maksudnya, jangan tanya. Sebab sahabat Nabi, sampai Nabi wafat, tak pernah tanya perkara tersebut. Ini panduan yang dapat biiznillah menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Di sini perlunya tahu akidah 4 imam mazhab. Bukan hanya tahu fiqhnya, salatnya, puasanya, wuduknya, tayamumnya. No. Tak cukup. Kalau kita ikut fiqhnya Syafi'i, ikut pula akidah Syafi'i, lagi cantik. Imam Ahmad berkata lagi di dalam kitabnya, yaitu tentang bantahan Imam Ahmad terhadap Jahmiyah yang mendakwa bahawa Allah tidak ada sifat. Sesungguhnya Jaham bin Safwan, pengasas ajaran Jahmiyah, mendakwa kononnya sesiapa yang mensifati Allah dengan sesuatu yang dia sifati dirinya dalam kitabnya atau sebagaimana yang dikhabarkan oleh Rasulnya, maka dia kafir. Allahu Akbar. Macam ini pendapat Jahmiyah. Yang tanpa kita sadari, kita jadi Jahmiyah. Jangan kata Allah itu bersemayam. Padahal Allah yang kata bukan sekali, 7 kali. Jangan kata Allah itu turun. Padahal yang kata itu Rasulullah. Hadisnya sahih. Riwayat Imam Bukhari. Kita pula kata jangan kata macam itu. Tapi mesti robah pada makna lain. Coba dengar komen Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Imam Ahmad ya, bukan ustaz. Ustaz kata, atau Imam Ahmad kata, orang yang berkeyakinan demikian, Imam Ahmad kata, boleh kafir. Secara tidak langsung, mereka ingin mengatakan, bukan macam, bukan begitu. Padahal Allah cakap begitu. Dan dia termasuk ke dalam musyabbihah, menyerupakan Allah dengan makhluk. Ini yang kita selalu dengar akhir-akhir ini. Bila katakan Allah sebagaimana yang Allah katakan,
Allah bersemayam. Allah ada wajah. Allah ada tangan. Kita dituduh telah menyamakan Allah dengan makhluk. Kita ada wajah. Kita juga bersemayam. Hasya wa kalla, kata orang Arab. Jauh panggang dari api. Sebab kita kena tahu satu kaedah dalam menetapkan nama dan sifat Allah. Nama dan sifat Allah dengan nama dan sifat makhluk boleh sama dalam lafaz, tapi beza dalam makna. Allahu hayyun, Allah hidup. Wal ustazu hayyun, ustaz hidup. Tak salah dalam agama. Allah hayyun, ustaz hayyun. Allah mutakallim, Allah berkata-kata. Wal ustazu mutakallim, tak salah. Allahu alimun, Allah mengetahui. Wal ustazu alimun, ustaz juga mengetahui. Cuma kita set dalam minda kita. Hidup di sisi Allah maknanya tak sama dengan hidup di sisi Abdullah. Berkata-kata di sisi Allah tak sama dengan berkata-kata di sisi Abdullah. Ilmu di sisi Allah tak sama dengan ilmu yang ada di sisi Allah. Hidup di sisi Allah tidak bermula dan tidak berakhir. Abdullah. Hidup Abdullah sebelumnya tiada. Tiada dengan makna mati. Kemudian hidup. Keluar dari perut ibu. Hidup di dunia. Dan tak lama lagi akan berakhir hidupnya dengan mati. Kita dah setkan dalam minda. Tak salah. Tapi dari sudut lafaz, adapun pertambahan maha untuk Allah, itu hanya sekedar adab. Dalam bahasa Arab tidak ada istilah maha. Maha diambil dari bahasa Sanskrit atau Sanskerta, bahasa Hindu lama. Maha Guru, Maha Agung. Sebab ayatul kursi tidak menyebut Allahu la ilaha illa huwa mahal hayyu wa mahal qayyum. No. Al-hayyu. Wal ustaz hayyu. Persamaan Allah dengan makhluk hanya dalam lafaz, tapi tidak dalam makna. Tidak salah. Memang macam itu. Allahu mutakallim wal ustazu mutakallim. Ustaz baru setengah jam bercakap. Dah beratus kali tarik nafas. Hembus. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Allah berkata-kata terus menerus. Biduni tanafus. Tanpa bernafas. Jangan tanya bagaimana. Itu perbezaan Allah dengan makhluk. Wal ustazu alim, Allahu alim. Ilmu Allah mengetahui dulu, sekarang dan akan datang, semua Allah tahu. Tak ada sedikit pun yang Allah tak tahu. Abdullah tahu yang dulu berkat bacaan, tahu yang sekarang, dan tak tahu apa yang akan berlaku 1 second yang akan datang. Tak tahu. Malah apa yang sudah diketahui, banyak yang lupa dah. Karena kita makhluk.
Allah tidak. Oleh sebab itu, wahai orang yang guna takwil, di mana salahnya kalau Allah katakan dia wajah, dia punya wajah, wajhullah. Di mana salahnya kalau Allah kata dia ada tangan, yadullah. Di mana salahnya kalau Allah kata dia bersemayam, agung juga bersemayam. Setkan dalam minda bersemayamnya Allah dengan bersemayamnya agung. Tak sama. Selesai masalah. Di mana salahnya kalau Allah kata dia ada wajah? Manusia juga ada wajah. Asalkan jangan samakan wajah Allah dengan wajah makhluk. Kita hendak mengenal seseorang berdasarkan wajah. Itu insan dengan insan. Belum lagi insan dengan monyet. Belum lagi insan dengan singa. Belum lagi insan dengan gajah. Makhluk dengan makhluk saja berbeza. Macam mana hendak samakan wajah Allah dengan wajah makhluk? Makhluk dengan makhluk saja beza. Allahu Akbar. Mengapa susah sangat memahami sifat-sifat yang Allah tetapkan untuk dirinya? Sampai mendakwa, bila awak kata Allah ada wajah, itu bermakna awak telah menyamakan awak dengan Allah. Lihat ceteknya ilmu. Mengapa dalam hal ini dibolehkan? Tapi dalam bersemayam, dalam wajah Allah, lalu kita tolak, malah menuduh pula orang macam itu telah menyamakan Allah dengan makhluk. Coba dengar apa komen Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Apa komen Imam Malik? Beranikah kita menyesatkan imam-imam mazhab yang empat? Itu sebabnya perlu tambah ilmu. Jangan hanya terikat dengan apa tuan guru cakap. Jangan hanya terikat dengan pandangan manusia-manusia yang tidak maksum. Lalu kita tinggalkan manusia yang maksum. Lalu kita tinggalkan salafus saleh yang mendapat sanjungan langsung dari Nabi dalam hadis yang sahih. Khairul quruni qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Sebaik-baik kurun adalah kurunku. Maknanya 100 tahun pertama orang yang sempat hidup dengan Nabi, yaitu sahabat. Itu kurun terbaik. Kemudian kurun berikutnya, kurun kedua. Kemudian kurun berikutnya, kurun yang ketiga. Imam mazhab yang empat adalah orang-orang yang hidup pada era tersebut. Walaupun mereka bukan sahabat. Mungkin atba'ut tabi'in. Tapi kurun-kurun itu, kurun yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih. Mengapa tak mau ikut? Tanya Iman. Okey. Lihat semua yang Ustaz cakap ada footnote di bawah. Bukan Abdullah Yasin reka-reka. Rujuk pada kitab-kitab. Ini baru namanya ilmu. Bukan cakap lepas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ibnu Abi Ya'la menukilkan daripada Imam Ahmad bahwa ia berkata, apa kata Imam Ahmad? Barang siapa yang mendakwa bahwa Allah tidak dapat dilihat di akhirat. Kita tadi dah sebutkan. Melihat Allah di dunia mustahil. Tetapi sangat memungkinkan dengan izin Allah kita boleh melihat Allah di dalam syurga nanti. Apa komen Imam Ahmad? Siapa yang mendakwa Allah tidak dapat dilihat di akhirat nanti, maka dia kafir dan dia pendusta terhadap Al-Quran. Bukan Ustaz cakap. Imam Ahmad cakap. Lihat footnote-nya. Tabaqat Hanabilah. Jilid 1, muka surat 59. Hadirin dan hadirat, sedikit panduan. Mengkafir-kafirkan orang memang tak boleh. Tetapi kita dibenarkan mengkafirkan berdasarkan sifat. Ustaz buat contoh. Macam Imam Ahmad tadi cakap. Ayat Quran begitu jelas menyebut salamun qawlan mir rabbir rahim. Banyak lagi ayat. Melihat wajah itu adalah kemuncak nikmat dalam syurga. Lalu keterangan tersebut kita ingkari. Kata Imam Ahmad, kafir orang itu. Sebab Allah dah sebut. Sebagaimana contoh lain, siapa tidak percaya Quran ini kalamullah, kafir dia. Kita tak tuduh ya. Kita hanya sebut siapa. Siapa tidak percaya Nabi Muhammad adalah Rasul yang terakhir, Nabi yang terakhir, maka kafirlah dia. Sebagaimana dakwaan setengah ajaran akhir-akhir ini yang mendakwa bahwa tuan gurunya adalah Rasul terakhir, kafir. Mengkafirkan seseorang berdasarkan sifat boleh. Jangan kafirkan secara individu. Siapa tidak percaya akan adanya hari berbangkit, hari kiamat, kafir dia. Boleh. Dalam istilah kita orang-orang Melayu, siapa makan cabai, dia akan rasa pedas. Kita tak katakan tuduh siapa-siapa, cuma siapa. Siapa tidak percaya bahwa Quran ini bukan makhluk, kafir dia. Kata Imam Syafi'i, kata Imam Ahmad. Oleh sebab itu, kita mesti percaya Al-Quran bukan makhluk. Mengapa bukan makhluk? Sebab dia kalam Allah. Sebagaimana zat Allah bukan makhluk, sifat Allah juga bukan makhluk. Ustaz pernah buat contoh. Allah Al-Hayyu, Maha Hidup. Sifat yang ada di dalam Al-Hayyu bagi Allah, hayat. Hayat bagi sifat Allah bukan makhluk. Sebab kalau hayat di sisi Allah, makhluk, maknanya Allah boleh mati. Abdullah Al-Hayyu sekarang. Allah ada sifat, Abdullah ada sifat hayat. Tapi sifat hayat, hidup, di sisi Abdullah adalah makhluk. Sebab sifat hidup Abdullah boleh berakhir dengan kematian.
Terima kasih pada jemaah yang Ustaz selalu lihat mendoakan. Mudah-mudahan Ustaz panjang umur dapat membimbing kami. Terima kasih. Ustaz langsung aminkan. Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Mudah-mudahan Ustaz sihat selalu. Mudah-mudahan Ustaz panjang umur. Sebab semua kita termasuk Ustaz mesti mati. Tinggal tunggu turn saja. Tinggal tunggu giliran saja. Mesti mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Tapi Allah tidak. Ini yang kita katakan bahawa sifat Allah dengan sifat makhluk boleh sama, tapi dalam lafaz, tapi tidak dalam makna. Ustaz yakin, bila kita memahami konsep itu, kita akan selamat. Ibnu Abi Ya'la berkata, Ibnu Abi Ya'la menukilkan daripada Abdullah bin Ahmad, katanya, ini anak Abdullah bin Ahmad Ibnu Hanbal, namanya Abdullah. Si anak bertanya pada ayahnya, aku bertanya kepada ayahku, yakni Imam Ahmad Ibnu Hanbal, tentang kaum yang berkata, ketika Allah berkata-kata kepada Musa, dia tidak berkata dengan suara. Allahu Akbar. Anaknya bertanya kepada ayahnya Imam Ahmad tentang ada orang yang berkata, Allah berkata kepada Nabi Musa tanpa suara. Tidak berkata-kata Allah dengan suara. Coba dengar apa komen Imam Ahmad terhadap orang yang mendakwa Allah berkata-kata kepada Musa tanpa suara. Apa kata Imam Ahmad? Allah berkata-kata dengan suara. Dan hadis-hadis ini kami riwayatkan sebagaimana ia datang dari Rasulullah. Rasul yang cakap macam itu, kan ada firman Allah, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berkata-kata kepada Musa dengan perkataan yang sebenarnya. Ada orang yang mengatakan memang Allah berkata-kata tapi tanpa suara. Macam mana Nabi Musa nak menjawab kalau Nabi Musa tak dengar suara Allah? Fikirlah sedikit. Termasuk Imam Ahmad tak setuju dengan pandangan itu. Dikeluarkan oleh Al-Lakai daripada Idrus bin Malik Al-Athar. Katanya, Al-Quran itu kalamullah. Dan dia bukan makhluk. Nah, Imam Ahmad pun berpendapat Quran bukan makhluk. Yang makhluk itu kertasnya, yang boleh koyak, yang boleh lusuh, yang boleh terbakar. Quran itu wahyu yang Allah turunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Itu yang Quran. Al-Quran itu kalamullah. Ia bukan makhluk. Dan kamu jangan merasa lemah untuk mengatakan bahawa dia, yaitu Quran, bukan makhluk. Jangan sampai lemah. Karena kalam Allah adalah daripadanya. Kalam Allah, ucapan Allah itu dari Allah. Dan tidak ada sesuatu pun daripadanya itu makhluk. Segala yang ada pada zat Allah, sisi Allah, bukan makhluk.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah sedikit lagi tentang qadar. Tentang qadar, kalau tadi tentang tauhid, termasuk mentauhidkan nama dan sifat Allah. Sekarang tentang qadar, iman kepada takdir. Ibnu Al-Jauzi menukilkan di dalam Al-Manaqib, kitab Imam Ahmad Ibnu Hanbal, kepada Musaddad, dan tertera di dalamnya, beriman dengan qadar baiknya dan buruknya, manisnya dan pahitnya adalah daripada Allah. Khairuhu wa syarruh. Beriman kepada takdir, bahwa yang datang dari Allah itu bukan yang baik-baik saja. Sihat, panjang umur, sempurna. Tetapi yang buruk-buruknya, sakit, beramal saleh, berbuat maksiat, kufur, itu yang buruknya, juga datangnya dari Allah. Bukan yang baik saja. Adapun istilah kita, yang baik-baik datang daripada Allah, yang buruk datangnya dari selain Allah, itu hanya sekedar adab, itu hanya sekedar akhlak kita terhadap Allah, adab kita terhadap Allah. Kita ingat Allah yang beri kita ingatan. Kita lupa Allah juga yang beri atau buat kita lupa. Dua-dua dari Allah. Tetapi dalam kehidupan sehari-hari, demi menjaga adab, kita katakan yang mengingatkan kita adalah Allah. Yang membuat kita lupa adalah syaitan. Cuba dengar kisah tentang murid Nabi Musa ketika mencari Nabi Khidir. Ikan meloncat-loncat masuk laut karena percikan air laut. Padahal ikan itu sudah dimasak, sudah mati. Ketika Musa tanya, "Atina ghada'ana," tolong keluarkan makan tengah hari kita. Muridnya ketika itu baru teringat. Beliau lupa untuk menceritakan peristiwa aneh kepada Musa yang ketika itu sedang rehat dan lena. Apa kata muridnya? "Wa ma ansanihu illa syaitan an azkurah." Tidaklah yang melupakan daku untuk menceritakan peristiwa aneh itu kecuali syaitan. Syaitan yang telah melupakan aku. Mengapa syaitan? Mengapa melupakan itu dibangsakan pada syaitan? Kata ulama tafsir dan ulama akidah, sebagai adab. Itu saja. Itu sebabnya kita kadang-kadang dengar seseorang ustaz mengakhiri ceramahnya. Hadirin dan hadirat sekalian, segala yang baik-baik yang telah saya sampaikan itu adalah daripada Allah, yang membuat saya ingat untuk menceritakan, untuk memberi pencerahan. Itu adalah dari Allah.
dan segala silap salah dalam ceramah yang saya sampaikan tadi, itu adalah dari diri saya sendiri. Tidak salah dalam agama. Ini namanya adab terhadap Allah. Senantiasa mengaitkan kesempurnaan kebaikan pada Allah, sedangkan yang tidak baik itu datangnya dari selain Allah. Dibolehkan, kata ulama akidah, demi menjaga adab. Dan ini pernah Ustaz tanya dalam kelas ketika belajar di Islami Universiti Madinah. Bolehkah? Ya Ustaz, bolehkah yang tidak elok itu kita bangsakan kepada selain Allah? Jawabnya exactly macam yang Ustaz sebut. Boleh, dengan tujuan adab. Walaupun pada ayat Quran Allah dah sebut, innallaha khaliqu kulli syai'. Sesungguhnya Allah mencipta segala sesuatu. Segala sesuatu Allah yang mencipta. Yang baik ke yang buruk semua daripada Allah. Itu ayatnya. Membuat kita yakin yang baik dan yang buruk semuanya daripada Allah. Yang sihat, yang sembuh, yang sakit, yang meninggal dunia, semuanya daripada Allah. Tapi demi adab, tidak salah bila kita kaitkan yang tidak baik itu kepada selain Allah. Semata-mata adab. Okey, kita teruskan. Dikeluarkan oleh Al-Khallal daripada Muhammad bin Abu Harun. Daripada Abi Al-Haris katanya, aku mendengar Aba Abdullah, iaitu Imam Ahmad, Bapa Abdullah, iaitu Imam Ahmad berkata, Allah Azza wa Jalla yang takdirkan ketaatan dan maksiat. Allah dah sebut dah. Di dalam Lauh Mahfuz, si fulan itu akan ikut kelas online. Si fulan itu akan ziarah keluarganya. Si fulan itu akan infak sekian. Orang itu akan berzina. Orang itu akan berjudi. Orang itu akan rasuah. Semuanya sudah tertera di dalam Lauh Mahfuz. Dan dialah yang takdirkan baik dan buruk. Barang siapa yang ditulis sebagai orang yang bahagia, maka dia akan bahagia. Dan barang siapa yang ditulis celaka, maka dia akan celaka. Tapi hadirin dan hadirat, Ustaz dah sebut sebelum ini. Takdir ada dua jenis. Ada takdir mubram, ada namanya takdir mu'allaq. Mubram itu takdir yang pasti, tak boleh dirubah lagi. Setiap yang menyawa mesti mati. Tapi takdir mu'allaq boleh dirubah. Takdir yang tergantung. Bila kita akan mati. Umpamanya ditakdirkan seseorang akan meninggal dunia seminggu akan datang. Bila kita akan mati, itu takdir mu'allaq. Bila kita akan mati. Dia akan turun sesuai dengan timingnya. Tapi bila orang tersebut berdoa, atau anak muridnya berdoa, ya Allah, panjangkanlah umur ustaz itu, supaya boleh lagi membimbing kami. Atau ustaz berkenaan memohon, ya Allah, panjangkanlah umurku. Sebab ada lagi beberapa kitab-kitab yang sudah aku tulis belum lagi dicetak karena terlalu sibuk. Ya Allah, panjangkanlah umurku supaya aku boleh tambah lagi amal saleh sebagai bekal aku di akhirat nanti. Boleh. Dan bila Allah kabulkan permohonan, maka takdir
Kematian tadi boleh Allah delay. Ustaz ingatkan balik doa anak Umar ibn Khattab yang bernama Abdullah juga. Abdullah bin Umar ibn Khattab. Apa kata beliau? Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, andai kata sudah tertulis di dalam Lauh Mahfuz aku akan jadi orang yang menderita, merana, aku mohon ya Allah, kiranya Engkau hapus ketetapan itu dan ganti agar aku menjadi orang yang bahagia. Ini doa Abdullah ibnu Umar ibn Khattab. Orang ketiga terbanyak hafal hadis Nabi. Selalu dijadikan oleh ulama akidah sebagai dalil atau hujah kebolehan kita memohon bila takdir itu takdir muallaq. Ini semua Ustaz dah jelaskan dalam buku Akidah jilid 1 dalam bab iman kepada takdir. Okey, bahagian terakhir. Abdullah bin Ahmad ibnu Hanbal berkata lagi, aku pernah sekali bertanya kepada ayahku tentang salat di belakang Qadari. Ini Jahmiyah, Qadariyah tadi itu. Orang yang tak percaya Allah itu ada sifat, yang mendakwa bahawa Al-Quran itu makhluk. Macam mana kalau kita salat di belakang orang yang punya keyakinan seperti itu? Coba dengar jawaban Imam Ahmad. Ini bukan jawaban Ustaz ya, jawaban Imam Ahmad. Sekiranya dia tetap mempertahankan pandangannya dan mengajak kepada fahamannya, maka jangan kamu salat di belakang. Begitu tak setujunya Imam Ahmad terhadap pandangan Jahmiyah, Qadariyah, yang kita sebut dengan golongan Qadariyah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Ustaz kira untuk sesi ceramah sampai di situ dulu. Berikut ini Ustaz ingin jawab 3 pertanyaan singkat saja. Pak Ustaz, akhir-akhir ini viral tentang doa Allahumma barik, Allahumma barik, Allahumma barik, disuruh supaya dibaca 40 kali habis salat subuh. Kalau kita ingin supaya Allah Subhanahu Wa Taala perbaiki anak cucu kita, hilangkan kita dari kesusahan, hilangkan kita dari penyakit. Ustaz juga mendapat pertanyaan yang banyak dari jemaah. Apa pandangan Ustaz? Mungkin mereka tanya agaknya karena Ustaz mengajar Al-Asma'ul Husna. Jawabannya begini. Tergantung yang dia maksudkan barik itu apa. Kalau yang dimaksudkan Allahumma barik dengan Q di belakang, itu maknanya barik, qaf, titik 2 di atas, itu salah. Yang tulisan Ruminya B-A-R-A-Q, itu bukan nama Allah. Baraka itu maknanya petir. Kilat. Maaf, kilat. Dari perkataan itu muncul perkataan burak. Karena kecepatan burak yang ditunggangi oleh Nabi ketika Isra itu, kecepatannya bagaikan kilat.
Jangan panggil Allah dengan barik. Dengan K juga tak boleh. Allahumma barik dengan K, B-A-R-A-K, tak boleh. Sebab barik itu maknanya berkatilah. Sebagaimana doa orang baca dalam kunut, wa barik li fima a'tait. Berkatilah aku ya Allah terhadap apa saja yang engkau berikan. Itu barik, B-A-R-A-K. Itu fi'il amr yang membawa makna doa, bukan nama Allah. Tetapi bila Allahumma barik, B-A-R-A, koma di atas. Yang dalam bahasa Arabnya, ba alif, ra, hamzah. Hamzah di belakang. Barik itu membawa makna Allah yang Maha Pencipta. Allah yang Maha Mengatur. Allah yang Maha Merancang. Kalau itu Allah dipanggil dengan Allahumma barik, kemudian kita sambungkanlah. Itu dibolehkan. Sebab Al-Bari itu memang nama Allah. Kita boleh lihat pada ayat yang ke-23 dari surat Al-Hashr. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wasyahadah huwar rahmanur rahim. Wallahu alladzi la ilaha illa hu al-malikul quddusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar al-mutakabbir. Maaf, dalam ayat itu tidak ada. Tetapi dalam ayat yang lain ada disebut. Boleh periksa di dalam buku Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Bari dari perkataan bari'un, berlepas diri. Juga membawa makna Allah yang Maha Perancang. Kalau kita minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala jadikan kita menjadi orang yang baik-baik, orang yang sembuh dari penyakit, orang yang terhindar daripada kesusahan hidup, memanggil nama Allah dengan Allahumma barik. Hanya saja bila dibaca 40 kali, 100 kali, itu tidak datang dari Nabi. Tapi boleh. Ini yang dipanggil dengan mujarrabat. Amalan-amalan yang pernah dicoba dilakukan oleh orang-orang terdahulu. Dan ternyata makbul, lalu diperturunkan kepada murid. Cuma yang mustahab, jangan baca ya barik, ya barik, tapi ya barik itu yang betul. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, umur saya sudah 65 tahun. Saya salat sunat dalam keadaan duduk. Tapi kadang-kadang terlupa sambung dengan salat fardu seperti salat subuh, sambung dengan salat fardu setelah salat sunat qabliyah dengan zuhur 4 rakaat. Terlupa. Saya juga teruskan dengan salat duduk. Ingat tak ingat ketika duduk tahiyat akhir? Atau teringat pada rakaat sebelum berakhir, rakaat kedua umpamanya, langsung saya berdiri. Apakah boleh, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, salat fardu dengan salat sunat berbeza. Salat fardu mesti berdiri. Kecuali orang yang uzur, kecuali orang yang sakit. Cuma kata Nabi,
Apabila kamu sakit, tidak mampu berdiri, salat fardu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bila kamu tak mampu berdiri, boleh duduk. Bila kamu tak mampu duduk, boleh berbaring. Jadi ada pengecualian bagi orang yang tidak mampu. Tetapi untuk salat sunat, walau mampu berdiri, salat sunat tetap sah. Sebab berdiri untuk salat sunat hanya sunat hukumnya. Berbeza dengan salat fardu, hukumnya adalah rukun. Qiyam itu berdiri tegak, itu rukun untuk salat fardu. Tetapi bagi orang yang sakit lutut tidak boleh berdiri lama. Seperti hajah yang tanya tadi, umurnya dah 65, lutut sakit, tak mampu berdiri lama. Jawabannya boleh duduk. Malah kalau zuhur 4 rakaat, 2 rakaat pertama dalam keadaan berdiri, kemudian 2 rakaat terakhir karena tak tahan lalu duduk pun boleh. Pun boleh. Kalau tak mampu sama sekali, duduk saja dari awal hingga akhir juga boleh. Nabi yang bolehkan. Tapi andai kata kita mampu berdiri, berdiri lagi bagus. Malah apabila mampu berdiri 2 rakaat pertama zuhur, berdirilah. Selanjutnya duduk juga boleh. Tak jadi masalah. Aja. Nah, yang terakhir. Ustaz, di kawasan saya ada orang yang mengirim atau membuat poster dengan membuat poster sambil menyebut niat puasa hari-hari putih. Dengan menyebut nawaitu sauma ayyamil bid sunnatan lillahi ta'ala. Yang artinya sengaja aku berpuasa hari-hari putih sunat karena Allah Ta'ala. Hadirin dan hadirat, sedikit pencerahan. Sepakat semua ulama imam mazhab yang 4. Makanun niyah al-qalbu. Tempat niat adalah hati, bukan lidah. Bila ada saja dalam hati, keesokan hari kita akan berpuasa sunat, hari putih, sudah boleh. Malah puasa untuk niat untuk puasa sunat juga boleh pada siang hari, tak semestinya malam. Niat mesti malam itu hanya punya untuk puasa wajib. Puasa Ramadan mesti malam. Dari maghrib sampai subuh. Mesti pada waktu malam. Tak boleh waktu siang. Tapi puasa sunat, Senin, Khamis, Arafah, Ashura, hari-hari putih, boleh pada waktu siang. Andai kata diberitahu kepada kita pada Senin esok ke atau lusa, hari ini hari putih tahu, dan kita pula belum sarapan. Sejak subuh tak makan apa, tak minum apa-apa, diberitahu jam 9. Jam 9 kita berniat hari putih, boleh. Sebab berniat untuk puasa sunat dibolehkan pada waktu siang.
Dengan syarat kita belum lagi sarapan. Sekali lagi Ustaz ulang. Asal usul niat adalah itu urusan hati. Tetapi kita hormati. Ada yang mengatakan, ada ulama mengatakan bagus kita ucap. Silakan kalau ingin ikut pandangan itu. Sebagaimana ada orang gunakan usalli fardaz zuhri untuk salat, nawaitu sauma ghadin kalau untuk puasa Ramadan, silakan. Kita tidak larang. Tapi andai kata orang tidak ucap, jangan kata tidak sah. Sebab asal niat itu memang dalam hati. Malah ada setengah ulama mengatakan, apabila kita sahur saja karena ada keinginan untuk puasa esok, sudah dikategori sebagai niat. Sebab kita tak pernah sarapan jam 4 pagi. Sarapan itu biasanya habis subuh. Lalu kita makan jam 5. Yang tak biasa kita makan. Mesti ada sebab mengapa kita makan. Karena kita ingin puasa. Itu pun sudah dikategori sebagai niat. Wallahu a'lam. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, beberapa minggu akhir-akhir ini kepada kami telah didedahkan akidah imam-imam mazhab. Yang walaupun selama ini kami banyak tahu tentang fiqh atau syariat atau cara beramal. Tetapi akhir-akhir ini kami juga telah didedahkan tentang akidah mereka. Rupanya akidah mereka sama sebagaimana akidah salafus saleh. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah, bukan hanya mengikuti panduan mereka dalam syariat dan beramal atau fiqh, berilah kami kekuatan juga dapat mengikuti akidah mereka yang cenderung kepada akidah salafus saleh yang pernah mendapat sanjungan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.